Dat wat hei ausgesäit wéi eng Klinikskummer mat engem Patient an enger besuergter Fra ass alles Fake. Mir sinn net an enger Klinik an déi zwee Mënsche si Schauspiller. Dat eenzegt wat echt ass, ass de Francisco. Hien ass am gaangen fir Infirmier ze léieren an an der Schoul fir Gesondheetsberuffer soll e Situatioune wéi dës esou gutt wéi méiglech op d'Beruffsliewe preparéieren. De Rescht vun der Klass sëtzt am Sall niewendrun an observéiert. Duerno ass Debriefing. Mer sinn an d'Zëmmer eragaangen an do stoung eben de Monsieur an d'Madame Weber. De Monsieur Weber, hie loung eben am Bett, wor eben mat Péng, huet och gesot, dass en a Péng wor. Do huet d'Madame Weber och gesot, dass elo ee kënnt fir no him ze kucken. An da hunn ech eben probéiert meng Kontrollen ze maachen a gläichzäiteg awer och e bëssen op de Patient an an deem Fall seng Fra eben e bëssen anzegoen, well hie wor, de Monsieur Weber wor elo a Péng an ech hunn dat elo net konnten komplett ignoréieren. An dunn hunn ech eben gesot, jo ech kontrolléieren elo an hunn ech awer gläichzäiteg gelauschtert wat d'Madame gesot huet. Si huet dann och relativ vill Froe gestallt. Déi besuergte Schauspiller haten d'Gefill, si wiere gutt opgehuewen. Et huet wierklech roueg gewierkt an och dat, wat e gesot huet, war am Fong e bësselchen dat, wat ech gär gewosst hätt. Ech, méi Detailer, mengen ech, wieren och nit néideg gewiescht. An dorop hues de geäntwert. Dës Simulatioun ass ee wichtegen Exercice nieft dem Wësse wat vermëttelt gëtt. An an eiser Formatioun ass et esou, dass d'Schüler fir d'éischt en theoreteschen Hannergrond kréien, dann üben se Techniken, sief dat Kommunikatioun, Bluttdrock huelen an esou weider am Labossall. An ier se dann an d'Spidol ginn, maachen se Simulatiounen mat reellen Acteuren, wou se kënne léieren, de Patient optimal ze pfleegen, sécher ze pfleegen. Dës Übungssituatioun hunn d'Schüler zweemol am Joer, woubäi si ni genau wësse wat s'erwaart. Dës Schüler sinn am zweete Joer fir Aide-Soignant an hunn sech gemellt fir déi virtuell Realitéit an der Ausbildung ze testen. De Virdeel par rapport zu engem Mannequin ass, dass et sech méi echt ufillt. En ass zwar wuel en animéiert Bild, mee du liefs de Moment. Du dréins dech ëm, du gesäis wat um Weenche läit, du kucks de Patient, de Patient beweegt d'Aen, dee kuckt dech, de Patient gëtt vläicht e Geräisch vu sech. Ech huele verschidde Moossen, do komme Wäerter raus an ech hunn wierklech vun A bis Z alles ze man. Et ass ganz realitéitstrei. Bei de Schüler kënnt déi nei Technologie gutt un. Wann een d'Mannequin huet, do kann ee kee Bols testen, kee Bluttdrock. Ok, mär kënnen dat un eis kucken, mee fir esou richteg an d'Übung eranzekommen, och am Spidolszëmmer, hu mer halt mat der Simulatioun, wou mer wierklech mierken, ok, den, si huet de Bols, si ass richteg operéiert ginn, hei esou eng richteg Simulatioun. Et fillt sech och ganz anescht un an et mécht och op jiddefalls méi Spaass, well et ass einfach anescht. Et ass déi éischt Kéier och fir eis zwee elo do matzemaachen a mir fannen et ass vill méi cool. Millimeter G an 130 Schléi pro Minutt, bëssen ze héicht. Ee wichtegen Aspekt vun der virtueller Realitéit ass, datt se dem Schüler eng weider Etapp gëtt fir Feeler ze maachen an domat besser op e richtege Patient preparéiert ass.